Дзень народнага адзінства. Так гэта зараз называецца у беларускай афіцыяльнай ідэалогіі. Этот праздник, конечно, имеет глубокие исторические корни. 17 сентября вернулся в наш праздничный календарь как дань эпохи, подарившей нам, белорусам, право занять свое место на карте мира. Але ці не надта цынічна рабіць нацыянальным святам дзень, адзначаны змовай дзвюх таталітарных дзяржаваў і жахлівым пачаткам Другой сусветнай вайны? Больше 3 лет назад мы сбросили дипломатическую пелену и решили называть праздники своими историческими именами, не боясь задеть чувства тех, кто столетиями не упускает возможность дружить против нас. Единство, то, что стало символом силы 84 года назад, не теряет своих смыслов и сейчас. У Беларусі новае дзяржаўнае свята — Дзень народнага адзінства, прызначаны Лукашэнкам. Дата 17 верасня, якую абралі для святкавання, гісторыкам падаецца спрэчнаю. У гэты дзень у 1939 годзе савецкае войска ўварвалася ў Польшчу. Надо отдать должное президенту страны, который принял это волевое решение, и теперь отныне 17 сентября навеки в истории Беларуси занимает то место, которое должен занимать. Это день, Сталин, по сути, сталинского преступления, которое было совершено против Польши. Это когда Советский Союз начал эту оккупацию, начал Вторую мировую войну. Это, ну, я не знаю, каким надо быть безумцем, чтобы выбрать эту дату. Для нас эта дата крайне важна, и то, что в суверенной Беларуси некоторое время назад глава государства принял решение о возобновлении празднования этой даты на широком государственном уровне, мне представляется абсолютно логичным и обоснованным. И с точки зрения уважения к нашему прошлому, к тем людям, кто боролся за нашу свободу и независимость, и с точки зрения вот современных реалий, в которых существует белорусское государство. Мы видим, к сожалению, что уроки истории многих ничему не научили. Дзень, які як бы сведчыць пра нашу хранічную несуб'ектнасць у гісторыі. Заўсёды хтосьці іншы вырашае наш лёс. Спачатку Беларусь падзялілі па выніках адной вайны, не пытаючыся дазвола у беларусаў. Потым заходнюю Беларусь выдралі і далучылі да ўсходняй, зноў-ткі не пытаючыся ніякага дазволу у Беларусі. Хтосьці сфармуляваў: спачатку акупавалі, а потым пераакупавалі. Это самый молодой государственный праздник в суверенной Беларуси, но он стал действительно общим для всей страны, единым, я бы так сказал, со своим стилем и своей философией. 17 сентября 1939 года начался польский поход Красной Армии, в результате которого произошло воссоединение Западной Беларуси и БССР, то есть Западной Беларуси и Восточной. Што адбылося? Адбылося проста геапалітычная гульня. Проста адна вялікая дзяржава вырашыла падзяліць з іншай вялікай дзяржавай меншую дзяржаву. То есть, Да, адпаведна, яшчэ можна дадаць, што да БССР далучылі яшчэ і нават этнічна польскія тэрыторыі. Так, то есть просто Советский Союз и просто Сталин з Гітлерам вырашылі падзяліць нейкую дзяржаву, просто падзяліць сферы ўплыву ва ўсходняй Европе. Ну і так здарылася, што гэты крок ён прынёс вот аб'яднанне, да, Беларусі, знікненне мяжы ўнутры Беларусі. И вовсе не случайно этот праздник выпал на 17 сентября, в день начала освобождения территорий Западной Беларуси и Украины от польской оккупации. В день похода рабоче-крестьянской Красной Армии на территорию панов. В день, когда была восстановлена историческая справедливость и наши земли были воссоединены. Это лишний раз уколоть нелюбимых полякаў. Прызначыць так званае народнае свята на такі дзень, который, безумоўна, выкліча у нашых заходніх суседзяў непаразумення, выкліча негатыўную рэакцыю на вельмі спрэчную гістарычную дату. Белорусам отказывалось в праве на национальную самобытность. Заявлялось, что наш народ должна постигнуть участь кашубов. Сегодня в Польше ой, как не любят вспоминать, как чинили натуральную сегрегацию. Западнобелорусские чиновники и в целом польская элита искренне воспринимали местных жителей в качестве диких аборигенов. Не трэба тлумачыць, што гэтая дата Відавочны камень у бок заходняй суседкі і прыклад супрацьстаяння беларускага рэжыма і Польшчы. На западно-белорусских землях поляки сразу же стали устанавливать свои порядки. О так называемой политике полонизации из учебников знает каждый школьник. Для польской власти присоединенная территория была аграрным придатком, а коренные жители как люди второго сорта. Сітуацыя з беларушчынай у заходняй Беларусі найлепш параўноўваецца з тым, што сёння адбываецца ў Рэспубліцы Беларусь, дзе беларускія школы ўжо не адчыняюцца, а невялікая іх колькасць у вёсках імкліва памірае разам з вёскамі. Западная часть, почти половина территории с 4 миллионами человек отошла Польше, где началась искусственная и беспощадная полонизация населения. Цель – не оставить ничего белорусского. Как это работало, лучше всего видно на примере образования. Белорусские школы закрывались. В 1931 году 43% населения были неграмотными. Тады у заходняй Беларусі ішла паланізацыя, гэтаксама як сёння у Рэспубліцы Беларусь русіфікацыя. Беларусы намагаліся шмат што рабіць самі, як і сёння. Яны арганізоўваліся ў суполкі таварыства беларускай школы і патрабавалі навучання на роднай мове. У 27 годзе яны дамагліся адкрыцця 78 беларускіх і польскіх беларускіх школаў. Уявіць такое сёння. Сёння барацьба ідзе за адкрыццё клясаў з беларускай мовай, а не школаў. У сярэдзіне 30-х таварыства беларускай школы мела паўтысячы гурткоў па самаадукацыі ў заходняй Беларусі. Там былі бібліятэкі, клубы, тэатральныя гурткі, харавыя калектывы, беларусы выдавалі кніжкі беларускія, па-беларуску выходзілі часопісы. Іронія лёсу. Сёння ў Рэспубліцы Беларусь дзейнасць таварыства беларускай школы і таварыства беларускай мовы забароненыя. Слава богу, что случился 20 год. После него мы перестали стесняться отстаивать ценности. До этого мы хотели, как кот Леопольд с мультика известного, быть хорошими для всех. Так не бывает. Вот мы это поняли. И теперь мы не стесняемся говорить о святых датах для белорусского народа. Рэжымныя СМІ і дзеячы не хаваюць таго, што новае свята гэта вынік 20-го года. Вось, напрыклад, што піша выданне СБ. Того требовал и текущий политический момент. Выстояв в августе 20 года, белорусское общество осознало необходимость в объединяющем символе, который бы поставил точку на мятеже и одновременно выступил началом нового периода нашей истории.